wazifumu ndifuna ndipange play video imene kenako ndiyankhula yokuzana ndi mkaziyo akukamba za ntchito kunja dziko la Germany ne dziko la Germany amene ufuna kupita ku Germany kumene ku Europe ma inbox is full amene mufuna kupita ku dziko limene la Germany ndinakuwuzanipo ni mbuyo mukuti dziko la Germany sitimalankhula bizungu ayi dziko la Germany sitimalankhulako bizungu dziko limene la Germany timalankhulako Bush language kuli ntchito zosiyanasiyana kuli ntchito za opeya azathu omasamalira ana pakhomo kuli ntchito za udalaivala ku Amazon ku DHL makampani osiyanasiyana komanso kuli ntchito za caregiver komanso kuli ntchito za nursing manesi mukufunika dziko limene la Germany komano pali njira inaso imene mungabwera apart from sponsorship visa job inuyo mutha kupita dziko la Germany mutaphunzira German language imene timati A1 communication phunzirani German language sindinanene kuti David Masasa ndi agent apo ndikukana Malawi apo ndikukanirani David Masasa si agent awa ndi maziphunzitsi Germany ophunzitsa German language inuyo phunzirani German language pa mtengo wa 250,000 kwacha Malawi kwacha phunzirani German language ndi 250,000 Malawi kwacha ndipo mukhala ndi mwayi opita dziko limene la Germany auri mumpatse 250,000 ngati mufuna muphunzire chiyankhulo kenako azawulengani kunja akuluakulu osamagwera mu mascams ngati amenewo mandimveseni choyamba iyeyo akanika kulipira zibe lake bwanji kulipira zibe lake kuti aphunzire chiyankhulo osiya kwawo apite kunja akuluakulu zinthu zambiri zimakhala mascam ngati afuna atenge anthu kunja palibe chifukwa chomauza anthu osauka mulipire 250,000 kuti mupite kunja sukugwira ntchito wewe uitenga kuti akuluakulu kumakhala osamala fama vacancy ngati amenewa akuchuluka kwambiri koma target yawo ndikufuna kuwabera anthu amene alibe mupeka ndalama ija muyamba kuphunzira let me just do like this izize zili ngati ngati munapanga uko forex trading umapita kwa coach uja amakuza kuti ngati ufuna ujoine forex trading ukuyenera utenge training ndi training iyi mtengo wake akuza mwina undipase 20,000 pin ndi mulipo anthu 10 20 pin kenako umpasa yeuja kenako mwambo panga za trading ambo phunzitsani makendo awa makuti chanchani zindizi kenako zitha amene pachapo ndamakuzano panopa ndofuna ndosegulire account yako au segulire account popo koma kuti upange ndalama ija mene amanenere wacho kuti ukapeka ndalama iyi kenako zamba kuwina ndalama makuti sizimachitika kuwina ndikamwaika munthu chimodzimodzinso kuma business ngati amene wamauzani tipiteni kunja makuti zindizi zimene anthu ambiri samapita kunjako mungathe kupanga register anthu okwana 200 yakuti opita nkukhala mmodzi nosiyana osapita ndipo ndalama zija akudyerani awa ndi mabusiness ndi anthu ambiri osauka afe timatengeka tikuona zinthu ngati zimenezi tifuna tipite kunja akuluakulu osamagwa m'mayesero ngati amenewo ngati mulungu ananena zoti muzapita kunja zifulesi tanu muzapita kunja komanso kuli ma website special ngati kuli ma vacancy kunja ungatopita pa Google ukapanga check ukafira fomu pene pajapo zaulere kuli ma website like na LinkedIn jobs aina africanjob.net website amene or go abroad amene ndi ma website umapita umene chomakacheka okay kuli ma vacancy makuti kena kufira fomu yako sukuyenera upeke ndalama akutengani zimatenganso nthawi ungatofira fomu mu chaka cha 2026 kuzapita mu chaka cha 2027 or cha 2028 ndakuluakulu osamagwa m'mayesero ngati amenewa awawa ndi mabusiness kufuna kubera anthu ovutika kuti akutengereni 250,000 anthu okwana 20 ndi ndalama zingati ndi ndalama zambiri kulibe kumene mungapite kukasuma kuti anandibera ndalama anandidyera ndalama zinga zawo agent amakuza nati utengani ku America zindizi uwapasa mamiliyoni anthu ambiri pano pakulira anadyedwa ndalama njira zake ngati zomwezi ena opeka ma 10 million 2 million 3 million ali mupite ku America uja osapitako koma ngati anthu awo akuzani mupeke ndalama makuti muzizifunsa kuti yeyo akwawo osali kunja ndi akwawo safuna ndalama safuna kupita kunjako